Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kembali lagi bersama channel saya, channelnya Dede Iskandar, yang masih membuat konten-konten dibuat oleh Kios Tape 13 Sadang Purwakarta. Sebelum lanjut menonton, jangan lupa bantu tekan tombol subscribe, like, komen, dan share teman-teman, supaya bisa terus berkarya juga berkembang. Dan hari ini hari Minggu ya. Alhamdulillah dibuat oleh Kios Tape 13 selalu ramai oleh pengunjung. Dan di sini kebanyakannya pengunjung dari Tangerang, Serang, Banten ya. Ini ada pawangnya Katenjo, Aego ya. Kayak diusahakan si Besti cedekan dia mulai Sabtu 17 bus Di mana? Ciater Lembang mainnya langganan pribadi dia orang mobil Siap. kok bisa iya orang mah aslinya akan bus dia Siap. itu kan pelan si Bang Ari bisa nggak dia Telolet kade, telolet. Ini Dewi Permata ya, ada Katenjo, Kalista, dan lain-lain ya, 5 unit. Alhamdulillah kedatangan lagi tamu nih, RJB Trans dari Tangerang ya, sama drivernya Bapak Chandra.
Pak Chandra ini ya. Enggak, panitianya ntar tak. Mobil mana ya Pak? Mobil mana? Ah, mobil mana ya? Angga 60. Oh, Bandung. Bandung. Ah, pernah beli Toyota satu. Aja merah apa kainnya aing merek sih aing. Merek aing aja rumah bapak kayaknya. Oke, tuh Dewi Permata 5 unit ya bersama teloletnya. Ini tinggal RJB sama Zaki Trans. Dan masih menunggu di belakang, masih banyak unit yang belum datang. Oke, lanjut medium 1 unit. Oke, mungkin cukup sekian video kali ini. Next kita lanjut di video-video selanjutnya yang masih membuat konten-konten di pusat oleh Kios Tape 13 Sadang Purwakarta. Kita akhiri videonya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.